Акваз-такваз вахтунихъ галаз хъсан кӀвалахарни давам жезва. Гьуьрметлу тамашачияр, инсандин дуланажагъ хъсан хьун паталди гьукуматди, районди гзаф зегьмет чӀугвазва. Жуьреба-жуьре программаяр кардик кутазва. Аялар паталди цӀийи школаяр, аялрин бахчаяр, аялриз ялар ягъдай пипӀер, инсанар къекъведай рекьер туькӀуьрзава. Ихьтин программайрикай сад тир «Комфортная городская среда» программадин бинедаллаз чи районда 2023 лагьай йисуз вуч кӀвалах тухванватӀа къе чна ахтармишда. Фикирдиз хкиз кӀанзава хьи, и программа гьукуматда 2017 лагьай йисалай кардик кутунва. Вишерихъ агакьна и программадикай менфят къачунва. Гьа и рекьяй чи суьгьбетчини капитальный рекьяй эцигунрин управленидин начальник Мейланов Роберт Лазимович я. Куьне сифтени-сифте лагьана кӀанзава, 2023 лагьай йисуз чи районда гьихьтин хуьрера и программадин бине яз паркар куьне гахканватӀа ва алай гьалдикай. 2017 йисалай башламишна и программа, башламишна «Комфортная городская среда» лугьузвайди. Чи районда чна программаяр абур гьазурна, лугьун лазим я хьи, гьа йисалай башламишна чна 15 общественный ихьтин территория благоустроитьна. Ина детский площадкаяр хьанва, ина пешеходный ихьтин дорожкаяр хьанва, инсанриз къекъведай, ял ядай чкаяр, скамейкаяр, гьахьтинбур. Мад ихьтин программадин са ихьтин ам ава, основной экечӀун патахъай хуьрер, гьи хуьрер акатзава лагьайла, инсанар кӀанзавай хуьрера яшамиш жезвайбур 1000 кас ва 1000-далай виниз. Гьахьтин хуьрер акатнавайди чна. Мад и программадилай гъейри чна благоустроитьнавай ихьтин общественный территорияр ава, местный инициативайра. Ахпа благоустройство сельских территорий лугьуз программа ава, комплекс развития сельских территорийди, Министерство сельского хозяйстводай физвай, гьа программада благоустроитьнавай территорияр ава. Вири общественный территорияр гьисабай вахтунда чаз 22 общественный территория ава, и вири программайра чна благоустроитьнава. А комфортной городской средада чна благоустроитьнава 15 общественный территория. Ина создаватьна вири условияр. Единственное, кӀанзавайди чаз гила ина хуьн и чкаяр, халкьариз, аялриз атайла ихьтин ял ядай ихьтин регьят чкаяр жедайвал. И чун алахъна генани мад и программадин участвовать хъувуна, мад ихьтин территорияр, ихьтин чкаяр чна гегьеншар хъийидайвал, гуьрчегар хъийидайвал. 2024 лагьай йисуз цӀи кьве ихьтин общественный территория ква чна авунвай программада, скверар ам ийизва, аллеяр ам ийизва, Къазмайрал, Агъа СтӀалрин Къазмайрал, школадин вилик са ихьтин территория ава чаз. И ЦӀийи хуьре чи Мира куьчеда чна авунвай тир аллея, гила гьа аллеяда продолжение гила чна и программадик экечӀ хъувунва, цӀи гила гьам ийида чна гьа кӀвалахар. Исятда гьабурун материалар вири алазва площадкадал электронный, аукционар физва, аукционар куьтягь хьана победителяр определиться хьайила, чна башламишна гьа кӀвалахар, иншаллагь, кьилиз акъудда. Роберт Лазимович, чаз куьне лагьана кӀанзава, гьа и программаяр кутадай вахтунда куьне винидихъ лагьайвал, инсандиз хьана кӀанзава, ну, хуьруьн кьилиз хьана кӀанзава вичиз чил. Авазвани гьахьтин хуьрер, чилер вири гьазурна, гила къведай гъилера авай йисара куьне кьилиз акъудиз кӀанзава? Маса хуьрер программада чна реализовать авунвайди я, кхьенвайди я вири программада ман хуьрер. Гьабур лагьайвал 1000 и 1000-далай виниз авай хуьрер тир. А гъвечӀи хуьрер, гьабур чна кутазва благоустройство сельских территорий и местная инициатива программаяр ава, гьа программайра. Гьа программайра чна вот где-то гьа общественный территорияр благоустроитьнава. Ана кӀанзава внебюджетный средстваяр, ана кӀанзава территория, чтоб обязательно было. Ну, чна чагай жедай ихьтин программадиз гьазурвилер акурунар, ахпа проектар, программаяр, ахпа мад гьана документация гьазурзава чна вири сельские поселенийрихъ галаз чна сад хьиз совместно гьа кӀвалахар ийизва. Ну, и программада исятда, за квез лагьайвал, ЦӀийи хуьрени, улица Мирада аллея продолжать хъийида, и Къазмайрал сквер. Мад къведай йисуз гила чна гьелелиг программа авунвач, программада чна дегишвилер твада, килиг хъийида ихьтин общественный территорияр авай чкаяр, гьа чкаяр благоустроить ийиз алахъда. А ЦӀийи хуьр гьина къекъвезва тротуар? ЦӀийи хуьруьн аллея физвайди я, чна башламишнавай тир ам, са шумуд йисан вилик башламишай тир. Исятда гьам АтӀа Лейла залдилай башламишна фида атӀа обелискдал кьван. Роберт Лазимович, гьам эцигайди хьиз, гьам хуьн авун кӀанзава. Чна исятда хуьруьн кавхадивай хабар кьада, чпи вуч кӀвалах тухузватӀа диде-бубайрихъ галаз, аялри чпиз авунвай ихьтин багъишнавай гьукуматдин территория хуьн паталди. Чухсагъул суал гайидай, Эльвира вах, 23 лагьай йисуз чаз ихьтин иер аялрин парк хьана, парк, детский площадка хьана. Гьелбетда, и подрядчик чпи кӀвалах авуна, куьтягьайла, аялри къвез, ина гзаф диде-бубаяр галаз къугъвазва, иштиракзава, нянихъ особенно отдыхатьзава. Гьелбетда, кьацӀун ийизва абур отдыхать авурла. Чна гьабурузни предупредитьзава, лугьузва, гьабуруни михьивал хуьз алахъзава. Гьадалай гъейри чаз гьар жуьмя юкъуз клубдин работникар ва зи технический работница атана, обязательно са гъил элкъуьрна, са акул иляна, уборка ийизвайди обязательно, Эльвира вах. ГьакӀ тахьана, гъиле кьуна, килиг туна жезвай туш. Гьелбетда, хуьре ихьтин являда чкаяр авай тушир, гила хьана, лап хъсан хьанва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз чи играми тир Саид Мусиновичаз, чун ихьтин программайрик кутуна, инал добавить хьана воркаут площадка, гьадалай чӀехи аялриз, гьам авай тушир, гьамни хьана. Ахпа и парк ахъайдайвайди атайла, фикирар авай тир, и чи детский площадкадихъ мад гили хъувуна, и са тӀимил кьван има чӀехи авун, гегьенш авун, хъсан авун. ХьайитӀа мадни хъсан тир, гьам гьа кӀвалах туькӀвенайтӀа. Чаз чизвайвал, куь поселениеда са Алкьвадрин хуьр туш, Сардархуьрни ава, гьана вуч кӀвалахар тухузва? И программадик, и детский площадка хьана, вучиз лагьайтӀа хуьре инсанар тӀимил ава. Но гьакӀ ятӀани гьа хуьре хсуси инсанри чпин патай хуьруьнвийри са хъсан парк авуна ахъайна гьанал, кардик кутунва, ветеранам войны авунва. Гьана гьа ксари, гьахьтин ксари кьве хуьруьн арада авай парк, аллея, посвящённая воинам, участвовавшим в СВО, авунва. Гьана гьахьтин кӀвалахар жезва, Эльвира вах. Гьуьрметлу тамашачияр, гьукуматди программайралди ихьтин кӀвалахар арадиз гъизватӀа, чна, инсанри, и кӀвалах хвена кӀанда. Куьн сагърай.